Hey everyone, welcome back. If you have been here, hi, thank you so much for watching again. If you are new here and you like what you see, you like my vibe, you like my makeup, don't forget to go ahead and subscribe. But let's go ahead and get started. So the first thing I'm doing is I'm putting concealer all over my eyelid. Lo primero que voy a estar haciendo es ponerme el corrector por todo mi párpado. Me lo voy a estar aplicando y difuminando con una brocha. Y sorry si escuchan un perro en la parte de atrás, no se callen. Pero voy a estar cogiendo este color que es como un color verde neón y lo voy a estar poniendo en mi cuenca. So now I'm gonna go ahead and start packing in this really neon green. And I'm sorry if you hear the dog barking, that's the neighbor's dog and they won't stop barking. So I do apologize. Lo primero que voy a hacer es poner el color en el diseño que quiero y después vamos a difuminar un poquito ahorita. So the first thing that I'm gonna do is I'm gonna pack in the shade exactly where I want it, exactly how I want it in the design that I want it, and then we're gonna be blending a little bit later. So que ahora voy a estar cogiendo este polvo translúcido y me lo voy a estar poniendo en la parte de arriba de ese color. Este truco lo cogí de una muchacha, no me recuerdo el nombre de ella, pero aquí mismito en YouTube. Y ella se pone eso para ayudar con la difuminación y para sellar el concealer que está en la parte de arriba, en la parte de abajo de la ceja. So I put a little bit of translucent powder just to set in that concealer that we have underneath the brow. And also because I got this trick from another YouTuber, I can't remember the name of her, but I'll put it down below. And she does this trick and it does actually help you with the blending too. So que ahora voy a estar cogiendo este color, es un verde neón, pero un poquito más claro. Y me lo voy a estar poniendo en la parte de arriba de ese color que acabamos de poner, del verde neón. Y eso va a ayudar a difuminarlo y a tener una transición bien bonita, que es lo que queremos. So now I'm going to be putting this really pretty kind of bright lime green. And I'm going to be putting that in the top of the neon green just to help that blend and have that beautiful just blend that we like. La brocha que ven aquí la estoy cogiendo para difuminar un poquito más, especialmente en la parte de afuera. The brush that I'm using now is a brush that I like to use for blending, especially the outer corner. Now I'm taking these two olive shades and I'm gonna pop that just to intensify a lot more with this flat angle brush. Y ahora voy a estar cogiendo esos dos colores que vieron ahí, bastante oscuros, unos verdes oscuros, los que se le llaman olive. Y voy a estar cogiendo con esta brochita y me lo voy a estar poniendo solamente para como subrayar lo que acabo de hacer. Y este color lo quiero bastante intenso y no lo quiero difuminar mucho, pero quiero difuminar la parte de arriba. Now what I'm doing is I'm taking that brush with the neon green and just intensifying that green just a little bit and then blending it out with the other fluffy brush. And then I'm doing the exact same thing for that lighter green. Lo que estoy haciendo es que estoy cogiendo la brocha de la que usamos para poner el pigmento y le estoy poniendo un poquito más de pigmento para que se ponga más intenso. Y después voy a coger la brocha un poquito más grande, no es tan grande, solamente para difuminar bien. Ahora lo que estoy haciendo es coger ese verde neón. Estamos haciendo exactamente lo mismo que hicimos arriba, pero con otro estilo y en el párpado móvil como tal. So now I'm gonna grab this neon green shade again, the one we used up in the top, and we're doing the exact same steps, just in a different style and in the actual eyelid.
Ahora lo que estoy haciendo es coger el verde clarito y estoy haciendo exactamente lo mismo que hicimos arriba, lo estamos haciendo ahora. So now I'm grabbing that light lime green shade and I'm doing the exact same thing that we did on the top. Doing is I'm grabbing those olive green shades and I'm doing the exact same thing again. Ahora lo que estoy haciendo es cogiendo los verdes más oscuritos y estoy haciendo exactamente lo mismo. Now again, I'm just giving it a second hand, just putting in more pigment. Ahora lo que estamos haciendo es dándole una segunda mano al pigmento para que esté exactamente como nosotros queremos que esté. So now I'm gonna put on some highlight in the arch of my brow. Ahora me voy a estar poniendo esos dos pigmentos en el arco de la ceja. Y ahora vamos a empezar con la parte de abajo del ojo. Voy a estar empezando con el verde neón. Después le sigue el verde clarito y después el verde oscuro. So now I'm grabbing the neon green and putting it in the bottom of my eye. Then we're grabbing that lime green and putting it, and then we're doing the olive colors just to give the bottom eye some dimension and finish up the look. I really love putting the dark colors in the bottom of my eye because it really does put the look together, in my opinion. Now I'm going to be taking the neon green and I'm going to put it in my waterline. You want to be very, very careful with this. I wouldn't recommend it. I go ahead and did it, but I would not recommend it. Just be safe. Play it safe. En la línea del agua me puse el color verde neón. No se los recomiendo, pero lo hice. So que no soy responsable de nada. Ahora me voy a poner este color, el mismo color que nos pusimos en el arco de la ceja, en el lagrimal, y ahí termina el look. Muchísimas gracias por mirarme y los veo en el próximo video.